kepada kami. Qala ke bawah perkataan daripada Sayyidina Abu Hurairah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alinea keempat muka surat 167. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tufdihu mautakum. Jangan sampai kalian mempermalukan orang-orang mati kalian dengan kejahatan-kejahatan amalanmu. Fa inna tu'radu ala ulaikum min ahli kubur, sebab kejelekan-kejelekan amalanmu itu akan dipertontonkan dan diperlihatkan kepada ahli kubur. Yaqulu Abu Darda, Allahumma inni a'udzubika, aku memohon perlindungan dengan Engkau ya Allah. Yang qadani khali, kalau sampai aku dibenci, aku minta perlindungan agar aku tidak dibenci oleh pak saudaraku Abdullah bin Rawahah. Idil fitnatu fiha. Kenapa? Sebab khawatir kalau seandainya nanti dengan amalan itu akan dipertontonkan Allah kepada beliau. Imam Mujahid, innahu la yubasharu bi salahi waladi min ba'dihi litaqarra bidzalika aina. Litaqarra bidzalika aina. Sesungguhnya orang mati akan dibisyarahi, akan mendapatkan berita gembira dengan kesalahan daripada anaknya setelah dia tinggalkan, agar dia merasa seronok di dalam kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Aba Ayyub, alinea kedua daripada bawah muka 168. Allahumma inni a'udzubika, aku berlindung kepada Engkau ya Allah, an-tafdhahani inda Ubadah bin Samit wa Sa'd bin Ubadah. Aku tidak ingin mempermalukan dan mengecewakan Ubadah bin Samit dan juga Sa'd bin Ubadah setelah mereka meninggalkan aku. Wa qala lil khas wallahi la yaktubullahu hidayatahu lil abdi illa satara awratahu wa atnani bi ahsani amali. Qala ana ala qubur yatawakkafuna al-akhbar. Riwayat daripada Ubaid bin Umair, sesungguhnya ahli kubur menunggu-nunggu berita keluarga yang ditinggalkan. Faida atahumul mayit, apabila mereka didatangi oleh orang yang baru meninggal, mereka akan bertanya, ma fa'ala fulan, Haji Muhammad masih hidup? Hidup? Haji Malang? Hidup? Pilihan raya bila? Setelah lebaran? Sampai pilihan raya pun mereka tanyakan. Saya tidak mereka-reka, hadis bacanya macam tu. Sebab orang tadi itu ahli politik, tapi meninggal awal. Asik-asik berkirpit, jatuh daripada pokok kayu atau jatuh daripada bukit. Jatuh meninggal. Tapi sebelum mengetahui hasil pilihan raya pada selepas hari lebaran nanti, lepas raya nanti itu macam mana? Terus ada yang meninggal sebelum lebaran. Dia tanya, udah pilihan belum? Belum lagi. Tertangguhkan lagi selepas hari raya. Macam tu bacanya. Bukan ada sesuatu. Allahu Akbar. Fayaqul ma fa'ala fulan. Bagaimana fulan? Terus ditanyakan lagi, bagaimana juga dengan fulan? Jadi saat ketika si yang hidup tadi itu, yang mati yang baru sampai tadi itu menanyakan, bagaimana dengan misalnya Cokro Niro, ada nama Cokro Niro misalnya. Gimana Cok? Memangnya tak sampai-sampai? Kata si yang hidup tadi itu, gimana dengan keadaan fulan bin fulan? Jadi kata si yang bertanya, memangnya tak sampai-sampai? Oh, rupa-rupanya dhahaba bi ummihil hawiyah, dia menuju jalan selain daripada jalan yang dituju sama kita. Jadi kalau pada masa yang mati meninggal masuk neraka, itu mereka tidak dapat informasi tentang keadaannya seperti apa. Alam yatikum fulan bin fulan fayaquluna fayaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupa-rupanya dia terperangkap jalan lain daripada jalan kita. Semaqala dhahaba ila ummil hawiyah qala hatta idham yas'alunahu an iril bait. Riwayat Abi Hurairah ada 169 untuk melengkapi perbincangan kita. Sampai-sampai si mati itu juga kadang-kadang menanyakan tentang kucing di rumah. Kucing yang kacukan sopnya itu masih ada kita. Mati itu Pak, mati itu ada lama mati. Yang istrinya dari Melayu, istri kacukan Melayu, itu juga ada meninggal dunia. Sampai kucing ditanya,
Sama. Jadi maksud perumpamaan di sini tentang hal ihwal keadaan kita ini si mati boleh tahu. Bagaimana taunya? 5 dengan mempertanyakan kepada orang-orang yang meninggal, atau juga karena diperlihatkan oleh Allah Jalla wa Ala. Terakhir, Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa akhrajat Tabrani fil Kabir min hadis Abi Ayyub marfu'an kepada baginda, anna nafsal mu'min idza qubidat, sesungguhnya diri seorang mukmin apabila meninggal, talaqaha ahlur rahmati, maka akan disambut oleh ahli rahmat daripada hamba-hamba Allah yang terdahulu. Kama yaqaunal basyara di dunia, sebagaimana mereka menjumpai seseorang yang datang. Fayaqulun, maka mereka berkata, anziru sahibakum yastari. Bang, sabar bang, tunggu. Orang pada teringin, sudah betul-betul bahasa kita di sini betul-betul terpanggil, atau bahasa kitanya sangat-sangat merindukan untuk mendapatkan jawaban daripada si mati tadi itu. Jadi kata teman-temannya, bagi dia beri hasilnya, tunggu dulu tadi, nantilah tanya tentang informasi. Dia lebih keletihan, tuh 3 tahun baru meninggal, lengoh dalam keadaan tenang tuh sampai dioperasi di hospital mana, bagi dia hasil benar. Nanti kita baru bertanya tentang informasi dunia seperti apa. Ya seperti yang dibicarakan di dunia kita sekarang. Yang ziru akhiratnya tunggu. Dia cari kaino bigrafi dia dalam keadaan dahsyat. Yasalun madza fa'ala fulan. Macam mana patim, macam mana politik, macam mana tuan guru, macam mana fulan, macam mana kiai, macam mana anak, macam mana istri, macam mana. Fayaqulun, ada yang ditanyakan macam mana bagaimana fulan nih? Memangnya tidak datang. Dia dah lama dah meninggal dunia. Alam yatikum. Fayaqulun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupa-rupanya dia mendapatkan tempat selain daripada tempat kita, maksudnya masuk neraka, wal iyadzu billah. Kesimpulannya pada muka surah 170, wala yaqtasu, baris di atas, su'alul mauta bima kana ma'luman ma'ahu bi maqbaratil wahidah bal sawa'kan qariban am ba'idah. Itu tidak hanya khusus kepada si mati yang dikuburkan di tempat itu. Hatta kalau si mati itu meninggal jauh sekalipun, si mati di tempat itu boleh mendapatkan informasi. Dahulu susah untuk dipahami, sekarang boleh kita tanyakan. Yang walaupun kita tahu teman kita sekarang ada di Kelantan, kita ada di sini jauh sekalipun, tapi kita boleh tahu karena kita sudah dapat informasi dan dapat email atau juga dapat nomor handphonenya, maka kita boleh tanyakan melalui SMS kepada teman yang ada di Kelantan, bagaimana keadaan Mesir sekarang, siapa yang jadi presiden Mesir, itu dengan Mahmud Mursi, ya kan? Mahmud Mursi. Jadi dia boleh informasikan tentang itu kepada kita, yang walaupun dia adanya di Kelantan. Kemudian ta'alluq al-mayyit bi syikayatil hayy, si mati juga boleh ta'alluq, dia boleh merasakan derita kepada orang-orang yang menderita. Sementara kata beliau tentang apakah datang berkunjung ke rumah, nah di situ belum ada hadis yang meriwayatkan tentang itu. Tentang si mati datang berziarah ke rumah, tapi kalau dengan roh mungkin saja datang melihat dan berkunjung. Bahkan juga roh masih ada hubungannya dengan kubur. Tapi kalau dengan jasad si mati keluar daripada kubur datang berkunjung di situ, itu memang tidak ada riwayatnya. Kalau dengan arwah, apakah datang berkunjung ke rumah-rumah? Beliau menyatakan di sini, saya tidak temukan naqib ala mawadah fi dzalika, wallahu taala a'lam. Hadis pada muka surat 171, al-mayyitu yu'dhihi bi qabri ma yu'dhihi bi baiti. Orang mati itu terganggu dengan sesuatu yang berlaku di dunia, sebagaimana dengan sesuatu si mati akan merasa terganggu dengan sesuatu yang berlaku atau yang dilakukan di atas kuburnya, sebagaimana sesuatu yang mengganggunya satu ketika dia sudah berada di dunia. InsyaAllah nanti selepas asar